ngasi tang kun tha tarani tholi singani kun ga manga ing thangja numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari mes rasifal ningma mapa maksa drabasu thabak pangani ikai khumnabi gani yengna balerabasu laina laksin jagani thawna phudok panangam babu ngam jagani lecha pakhang yoina matam khar ngayo kasaba phaba lei anguba bris rasifal thiba humbagi kanaba ariba thabak pangba loksing lan chakhat hanba ngamjaba numini adubu naka thabagi wa laurabadi lan mangani lecha pakhing oina ningma mapa saroi kachaba phaba lei asangba mithun rasigi phal ningmadumak ningthina pangba ngamjagani anoba wakhallonna pangba thabak sing soidana mai pakani misang khomba yagani miwada di lawganu lecha pakhing oina ningma mapa saroi kachaba phaba lei asangba karkarasigi phal haksang nungai ba henba ningba thungba anoba maru phangbagi nungai jaba numini akhangai sabanadi kainaba nangani lecha pakhang yoina ningjaba thungani kachaba phaba lei higo singarasigi phal arangarak phangbag nungai jaba mai thiba leroidaba numini arangarak loksinba yagani apungi thabaktadi yaurunu lecha pakhangi oina ningbana ama oigani kachaba phaba lei higo kanya rasigi phal hoya phaba apang tagani ningthina khantarga thabak pango arapagi mateng lobadi kanagani amadi asa tawrudaba kanabasu phangjagani lecha pakhangi oina yenabana mangjagani kachaba phaba lei higo tularasigi phal nasa nanaida kihanba huramana tathiba amadi manunga pan naina satkadaba numini palluba sel thumde phangba yana leire lecha pakhangi oina mai pakani kachaba phaba lei higo brisik rasigi phal yamna section gadaba numini hanadai panglak panatana anoba thabak thorum amata pangdabana tungda chauna kanagani thajo lecha pakhangi oina ningba mapa saroi kachaba phaba lei higo dhanu rasigi phal harau nungaiba misang hengatpa amadi asam angambana sanbigadaba numini imung manunggi wa laurabadi mine ikai khumnabigani lecha pakhangi oina ningba mapa saroi kachaba phaba lei asangba makarasigi phal nasa nanaida natana miyamna thoina sanbigadaba numini panduna leiruba thabak singnadana mang thana pangba soidana yagani lecha pakhangi oina ningba mapa saroi kachaba phaba lei higo kumbarasigi phal laiba khadi pharani ojaba tanbada khusau thahoro kanabusu kiranu sangsin khrabadi ningan harnu pangan thokpa yargani lecha pakhangi oina laibak phagani kachaba phaba lei angangba aroibone lakhacharaga minna rasigi phal mipaiba koksarani anoba thaurangna thabak soidana panglani angambana su yamna sanbirani tawbatabu maruma pangnadi tathigani lecha pakhangi oina ningba thungani kachaba phaba lei asangba thawni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang sida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punopu amukanna